Yog koj npe hu cas, lub npe tiag tiag? Meej xeem Hmoob tso. Nyob qhov twg tuaj na? Meej Moj yom. Zoo nraug tiag, leej twg nyiam ces thov npawb tau tsawm xoj thiab no. Kov rau tus no me nyuam yaus li. Coj nej mus mloog tus tshiab na. Puag ta ces tsis nco qab thov npawb na, ces npaj no los thov npawb, thov koj tus npawb. Zoo na yom, kuv tus npawb 02095367228 na. Es hais dua ib zaug ntxiv. 02095367228. Es tus fev ne? Tus fev ces nej sau tias Tshwj Xeeb no yeej pom ne. Tshwj Xeeb na, tus neeg Tshwj Xeeb no ces pom. Tshwj Xeeb Lawg na. Tshwj Xeeb Lawg. Sib ntsib dua na. Nyob zoo na, koj pom koj ua neem, koj lub npe tiag tiag hu li cas? Nyob zoo, kuv lub npe tiag tiag hu ua Paj Ntaub no na. Xeem Hmoob dab tsi yom? Nyob qhov twg tuaj neem no ne? Nyob Ub Doos Xais tuaj. Nyob Ub Doos Xais os. Puas tab muag hluas nraug? Tseem nrhiav. Coj yuav faj npawb rau no na. Faj npawb kiag tam sim no kiag ntag. Es kuv tus npawb los? Tus npawb yog 59266414 os. Es tus fev ne? Tus fev sau tias Ab Ntaub no. Ab Ntaub no yog. Leej twg nyiam ces peb tau na, tus no yog kuv niam tab sis tsuas yog movie xwb na. Tiag tiag tseem zoo nkauj tiag tiag. Paj Npleg na. Nyiam ces hu tau na. Li ntawd. Twb na, ntawm no peb mus xam phaj ej Duab Ntxoo na. Nej qab zib na. Koj lub npe tiag tiag hu li cas? Duab Ci no yog, xeem Hmoob tsi? Hmoob Lauj yog. Qhia ntsaj tshaj plaws tsis tau muaj hluas nraug na. Leej twg nyiam ces thov npawb tau, kuv mam li thov tus npawb kiag tam sim no faj rau nej sawv daws na. Koj faj koj tus npawb rau lawv thiab yom. Hais dua zaug ntxiv, hais yuam kev lawm. Ne, txawm tias koj qhia tus npawb yuam kev rau lawv, lawv nyiam kawg tab sis lawv tsis paub npawb li na. Koj tias koj nyob qhov twg no? Tsis tau muaj hluas nraug yom, es koj tus fev ne? Tus fev sau tias Noob Duab Ci no. Noob Duab Ci na. Leej twg nyiam ces tham tau na, tus no tseem xoj tshaj plaws na. Zoo nkauj tshaj, 13 14 xyoo xwb na. Yog kuv ces yuav luag xwb na, yog tias yog kuv yog nej os. Tab sis peb tuaj nyob ua ke no nws tsis kam yuav kuv na. Ntawd na, mam li txuas ntxiv tus tshiab tom ntej no na. Nws tab tom hauj lwm na, sim ntawd sib ntsib dua na. Yog ntawm no kuj yog Kab Npauj yuav mus tsev ces xam phaj ib zaug na. Koj lub npe tiag tiag hu li cas? Hu Kab Npauj no yog. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Tsab no na, ntxim hlub tas tas, faj koj tus npawb rau tsoom MC lawv yog. Kuv tus npawb 76404143 os. Hais dua ib zaug ntxiv. 764014, hais yuam kev tas, 143 os. Hais dua ib zaug ntxiv, yog koj hais txhaum lawm. 76404143 os. Npe nyob rau kheej Luaj Phub Npas, moos Naj Npaj, npab Naj Nyas Tais, leej twg tuaj txog tuaj saib tau na. No lawm pom. Xav thov koj tus fev thiab na. Kuv tus fev sau tias Xaj Hmoob Tsab Khuam Cais Nuab os. Lawv sau tuaj koj puas teb mas? Teb mas. Niam tias tseem tsis tau muaj hluas nraug no na. Yog hais tias leej twg xav tau no ces caum mus saib no na. Nws kuj yuav mus tsev lawm, yog tias leej twg xav tau nws tus npawb ces npaj sau ntawm no mus no na. Nyob zoo npab no ces los xam phaj nais nkauj Cua na. Koj lub npe tiag tiag hu li cas? Duab Ci no yog xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Yaj, tod zoo zoo nkauj yog xeem Hmoob Yaj xwb ne. No, es leej twg nyiam ces tham tau na. Tseem xoj puas yog? Tseem xoj, tsis tau muaj hluas nraug na. Tsis muaj tus tham na, leej twg nyiam ces tham tau, kuv pom nej kuj nyiam coob coob kawg li na. Nej nyob rau qhov twg tuaj no? Tuaj nees ntawm no ho. Xa Nyab Luam Npas yog, Xa Nyab pem Luam Npas yog. Ces thov koj tus npawb. Hais zaug ntxiv. Es tseem tshuav tus fev ne? Duab ci no yog. Puas txais lawv mas yog lawv thav tuaj na? Txais kawg yog. Nco ntsoov lawm. Nyiam ces noog tau na. Ces peb mus toj dua tus tshiab na. Peb los ntsib kiag tus neeg tshiab tam sim no. Koj lub npe hu li cas? Koj lub npe ua neem hu li cas? Nkauj Sua no na yog, yog kuv ib tug neeg ej thiab tiam sis kuv kuj mus yuav nws tus niam hluas lawm thiab no na yog. Tus niam hluas ces tseem yog tus no no na. Ces tam sim no xav noog koj lub npe tiag tiag hu li cas? Paj Tshiab no na. Xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Vaj yog. Peb cov Hmoob Vaj mas luag tau ntxim hlub tiag tiag li na. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau li, lawv tub Hmoob Vaj no tsis tau muaj hluas nraug no na. Puas kam faj koj tus npawb rau hauv no rau tsoom fans lawm thiab? Faj lawm. Hais dua ib zaug ntxiv. Peb tseem tseb tsheb thiab na. Li ntawd nej nyob qhov twg tuaj ntawm no? Xam Tawb nyob rau kheem dab tsi os? Kheem Huam Phas yog. Hluas nkauj Xam Tawb cov. Yog tshaj plaws na, leej twg xav tau ces sau npawb. Li ntawd yog, ces li ntawd na. Muab laim kiag peb coob kawg nkaus li thiab. Peb tab tom tuaj mus xa na ej kab npauj no yog mus tsev no na. Leej twg kuj leej twg tu siab kawg ces peb mus xam phaj ib tug phab ej tshiab no na. Nyob zoo na, ntawm no ntsib kiag tus phab ej zoo nraug tshaj plaws thiab nws kuj. Nyob zoo na, koj lub npe ua neem hu Tuam no, koj lub npe tiag tiag hu li cas? Hu Yeej na yog, puas tau muaj hluas nkauj thiab? Zoo nraug npaum no tsis tau xav muaj hluas nkauj no thiab nej yuav ua cas lauj? Yog tias leej twg nyiam no ces hu kiag nrog nws tham tas li na. Nrog nws tham tas li ib hnub twg nws kawg nkaus quav rau nej. Li ntawd na. Nws ntshai poj niam no yog, yog ntawd. Ces npab no, koj puas kam faj koj tus npawb rau cov fans lawm? Tus fev ne? Yeej tsim no ne yog tsis tswj npawb ces au fev xwb. Npawb xyov tes nej sau puas tau thiab ces nej lam au fev na. Ces li ntawd na, nws kuj tsis tau xav muaj hluas nkauj no thiab tab sis yog tias nej nyiam nws tiag ces hu tuaj nrog nws tham kom nej tiv li na. Li ntawd na, sib ntsib tau tus zoo nraug ntxiag. Faj lo lus rau peb tus nas ej kab npauj. Faj lo lus. Faj rau nas ej kab npauj, nas ej kab npauj yuav ua cas? Ua tsaug ib lo lus tuaj lawm thiab na. Li ntawd na. Nws mus caum nws ua teb no na yog. Nyob nram qab caum nws no na. Tsam no ces peb kuj tuaj xa nws tuaj yuav mus txog kiag hauv tsheb lawm thiab na yog. Seb na, kuv niam kuj tuaj xa lawm thiab. Kuv niam kuj faj npawb tas rau nej lawm ne yom.